Niaj hnub no muaj kev kawm txuj kawm ci ntau yam kawm tsis paub tas li. Txawm li ntawd los tseem tshuav ntau yam uas neeg tsis paub txog, xws li ua cas ho muaj tib neeg, ua cas peb ho lam ntsib tej xwm phem, thiab vim li cas peb ho txawj tuag. Coob leej ntau tus ntseeg tias Vajtswv yog tus kav lub ntiaj teb no, tiam sis puas yog li lawv xav ntawd? Yog tias muaj li ntawd, ua cas ho muaj kev kub ntxhov ua luaj? Qhov tseeb tiag, phau Vaj Lug Kub tsis qhia li tib neeg xav. Phau Vaj Lug Kub pab tau ntau plhom leej thoob ntiaj teb kawm txog tej yam uas neeg ib txwv xav paub txog. Koj puas xav kawm thiab? Yehauvas cov tim khawv yuav zoo siab hlo tuaj qhia Vaj Lug Kub rau koj. Rau npe kawm Vaj Lug Kub hauv lub website jw.org/hmn los sis nug Yehauvas cov tim khawv ib tug seb yuav kawm Vaj Lug Kub pub dawb li cas.